gu'nguaaz haih buangh njang-hnoi weic Ziouv ziangh jienv, weic Ziouv ziangh jienv. Yie maiv zuqc nzauh njang-hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Maiv zuqc gamh nziex weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang-hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, setv mueiz yie borngz Tin-Hungh nyei qangx, dangh jiex wuov zanc, yie ziouc duqv hingh jiex. Yie buoqc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang-hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang-hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang-hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang-hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Ih hnoi longc hnyouv haic, aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yie naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laah ih hnoi yie duqv yiem Sien Lauh oc. Ih hnoi yie yiem ndau wuov naaiv Kanchanaburi, yiem naaiv norm ndau wuov Thungv Naang Kuon jiu-baang nor. Mv norm saengv naaiv maaih mbuo mienh nyei laangz, maaih mbuo mienh jiu-baang nduqc norm saengv, mv norm maaih nduqc norm jiu-baang nyei maaih nduqc norm laangz mbuo mienh yiem norm Kanchanaburi naaiv oc laah. Bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz laaix. Background nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem mienh laangz, yie mbuo buatc mienh nyei biauv aqv. O, laengz zingh o, laengz zingh o, gorqv-kaeqv duqv cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong o, Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun gorqv-kaeqv mbuo nyei guanh orqc. Hnangv nor a'hneiv nyei o, a'hneiv nyei zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih leiz-baaix lungh muonz zanc. Ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc, yiem 4 hlaax 14, 2023. Fih hnangv nyei mbuo a'hneiv oc, zipv mbuo dauh fin-saeng, Yauh Fuqv fin-saeng, Go Liemh fin-saeng caux Zanc Fin fin-saeng, gorqv-kaeqv yie aav laai mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mienh muoz aac, yiem naaiv norm hlaax mbuo ziouc se aengx yiem jienv Easter, Yesu paan-nangh daaih ziangh jienv nyei mueiz fai mbuo njaaux nyei Ging-Sou. Hnangv nor a'hneiv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz. Ih muonz fin-saeng mbenc daaih gorngv orqc, 10 diuh Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv bun sienx nyei mienh gorqv-kaeqv. Hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv, hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv naaiv longc jienv haic bun sienx nyei mienh. Hnangv naaiv nor mbuo nyei buonc gong se da'yietv oix zuqc hnangv nor juangc jienv zatv fungx bun doic, bun jiu-baang doic, bun yietc zungv sienx nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ziangh jienv naaic longc jienv hnangv haaix nor bun meih caux yie gorqv-kaeqv aqv. Mbuo sienx Giduc mienh se gorngv hiuv duqv Ziouv Yesu paan-nangh longc jienv ndongc haaix yiem mbuo nyei maengc liuz nor, zoux mbuo sienx fim gauh henv faaux, gauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx fai Tin-Hungh nyei Ging-Sou camv faaux nor, zoux bun mbuo gauh wuonv yiem wuov sienx fim nyei jauv. Za'gengh longc jienv haic lorqc, laah za'gengh longc jienv haic. Naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh ih muonz dongh wuov Yauh Fuqv fin-saeng ganh mbenc jienv nyei naaiv. Yaac hnamv daaih wuov Go Liemh fin-saeng aengx caux jienv Zanc Fin fin-saeng yaac tengx jienv mborqv mv deix ding, 10 diuh ding ndo nyei ding jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyungc laah. Tengx jienv mborqv, mborqv bun ninh ding bieqc mingh jienv nyei nyungc. Se laengz zingh. Nor mienh muoz, tov jiu tong deix oc, mborqv deix nzaangc daaih, jiu tong doic oc, gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu ziangh jienv nyei, mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih ziangh jienv oc. Wuov zouv kungx yaac wuov zouv maiv maaih Ziouv Yesu nyei sei yiem wuov, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Ziouv Yesu panh nangh daaih ziangh jienv. Hnangv nor bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh gengh maaih lamh hnamv haic. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv 10 diuc Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv bun sienx nyei mienh. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc mbuo bun qangx fin-saeng mbuo gorngv waac buangh diqv dien mienh muoz ndaangc oc. Yie fuqv fin-saeng aac. A'hneiv haic aengx duqv buangh mienh muoz, lengc jeiv nyei a'hneiv duqv buangh nduov wuov kaeqv siouc mbuo caux wuov i siouc gorx mbuo hmuangv doic oc, nduov wuov yiem gaax jienv naaiv li, wuov kaeqv fuqv fin-saeng dorh jienv mbuo mingh taux naaic, duqv buangh yiem naaic yiem mienh muoz. Dangh duqv buangh nduov wuov fin-saeng, dangh mbuo bun nduov cuotv deix dien deix taaih mienh buangh jiex mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh buangh yietc zungv caux jienv. Lengc jeiv gorngv taux ninh mbuo se weic zuqc wuov leih ninh mbuo daaih lauh haic, duqv ninh mbuo 30 lengh hnyangx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc ih hnoi duqv buatc ninh mbuo yiem ninh mbuo biauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh haiz gorngv yiem a'jang yaac fuqv fin-saeng duqv jiu tong gorngv taux dauh ong oc, gorngv fin-saeng duqv dorh ninh mbuo sienx laengz dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz oc. Hnangv naaic nor gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc aengx bun gu'lingh fin-saeng oc gorngv deix waac buangh deix mienh muoz oc. O, fih hnangv nyei oc. A'hneiv buangh dauh dauh liuz aengx laengz zingh Tin-Hungh nyei en aengx duqv buangh naaiv yaac laengz zingh wuov Zanc Fei fin-saeng lorqc duqv dorh jienv yie mbuo bieqc taux naaiv กาญจนบุรี mingh mangc nduov wuov jangx taux ninh mbuo nyei jangx daaih kaeqv mbuo hnamv jiex dangv duqv gorngv deix waac orqc liuz, nduov wuov a'hneiv haic liuz yaac mv daan ninh mbuo hnangv, mv baac dauh dauh bieqc naaiv nyei mienh muoz-doic oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, ga'lienh fin-saeng orqc. Hnangv naaic nor gorngv waac buangh deix mienh muoz. Zanc Fei fin-saeng aac, gorngv deix waac yiem juix deix hnamv yiem janx-zei bun taux lungh ndiev mienh oc. Yaac fih hnangv nyei oc, a'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mbuo mienh muoz-doic dauh dauh, meih mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih, daaih mbuo juangc jienv nor, muangx fin-saeng zunh doz njaaux Ging-Sou, gorngv taux Ziouv nangh daaih nyei maaih 10 nyungc, yie mbuo juangc jienv muangx fin-saeng njaaux, mbuo juangc jienv hoqc. Tov mienh muoz mbuo liouh hnyouv oc. Laengz zingh camv haiz duqv buangh mbuo mienh muoz. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv orqc, fin-saeng duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Fih hnangv nyei yie yiem naaiv nzuonx naaiv Zingh Haaix daaih yiem naaiv Meiv Janv domh zuangx dorngx oc. Mbuo yiem Taiv deic maaih mienh lunx wuic orqc, maaih 13, 14, 15, 16, biei hnoi. Hnangv naaic nor laengz zingh Tin-Hungh maaih camv hnyangx aqv, dongh wuov maaih COVID daaih mv duqv koi mienh lunx wuic liuz ih hnyangx maaih mienh lunx gengh jorm hnyouv nyei daaih, maaih 200 nyei lengh nyei dorngx mv bei liuz aqv. Aengx yietc nyungc aengx laengz zingh Tin-Hungh yiem Janx-Zei nyei yaac maaih i dauh mienh lunx orqc daaih caux jienv bieqc wuic. Yaac aengx laengz zingh Tin-Hungh yiem Laauh deic nyei, laengz zingh Zanc Yunh fin-saeng ninh mbuo aengx dengv yiem jiex nqaanh mbong caux jienv Suonx Yaang maaih camv dauh nyei mienh muoz orqc duqv bieqc daaih caux jienv koi mienh lunx wuic aengx caux jienv huonx mba'kuoz. Yaac fih hnangv nyei orqc maaih Laauv nyei mienh muoz 20 lengh dauh, lamh 30 laanh mienh lunx aengx caux jienv bieqc wuic gengh laengz zingh haic jorm hnyouv orqc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun bieqc wuic nyei mienh lunx oc. Liuz mbuo jangx taux yaac daux gaux weic ninh mbuo orqc. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc orqc mienh muoz mbuo buangh doic yiem naaiv dienx taaih liuz aqv, dangh mbuo yaac maaih qangx oix buangh deix mienh muoz yiem naaiv กาญจนบุรี nyei mienh muoz, sienx Yesu nyei mienh muoz. Hnangv naaic nor dangh liuz dangh maaih buangh ninh mbuo nor, norm ziangh hoc mbuo jiez gorn oix daux gaux weic deix dien naaiv deix mienh muoz oc. Maaih mbuo biei norm hoc-dauh dongh mbuo oix juangc jienv daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz. Da'yietv dauh orqc se heuc Fongc Zan Linh orqc, yiem wuov longc gong jiu-baang ninh ndortv ndiangx orqc, ninh faaux ndiangx mingh goix ndiangx zoux gong yiem wuov ndortv daaih lauh aqv liuz, mv baac ninh nyei jaaiv maiv haih longx zanc-zanc bun nyei liuz, ih zanc mv deix camv nor aengx daaih nqaang nzuonx bun camv nyei. Zeux Wuonh Biauv orqc, ninh yaac fih hnangv nyei yiem ndiev Zanc Fin Fin-Saeng nyei Dangh Lengh Se jiu-baang oc. Ninh benx yietc dauh jiu-baang nyei mienh gox, ninh yaac maaih butv piom nyei baengc aengx caux jienv mba'nziu maiv henv orqc. Hnangv nor mbuo tov daux gaux weic naaiv dauh Zeux Wuonh Biauv aengx caux jienv Wuonh Waac Gorx orqc, yiem wuov Meiv Guoqv wuov mba'hnoi mbuo haiz fienx dongh ninh niouv cie mingh orqc, ndorpc fai niouv cie mingh mbienv zong zuqc, jaax-se mv nangc longx benx, daux gaux weic orqc. Hnangv naaiv nor Wuonh Waac Gorx oc, yiem Meiv Guoqv. Aengx caux yietc dauh wuov yiem wuov Xayaburi nyei mienh muoz oc, wuov Manv orqc, Manv nyei nziex, dongh ninh mbuo duqv fungx deix fangx daaih, haiz gorngv ninh nyei nziex duqv zuqc bieqc ndie-sai biauv mingh bun jienv oxygen liuz aeqv, kouv nyei nor, zengv kouv nyei, buatc ninh mbuo fungx fangx daaih. Hnangv nor mbuo yaac aengx daux gaux weic oc. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx jienv naaiv dauh orqc, Manv nyei nziex orqc, naaiv maaih biei norm hoc dauh. Hnangv nor mbuo longc naaiv norm ziangh hoc jiez gorn orqc, daux gaux weic dangh naaiv deix mienh muoz orqc. Hnangv nor norm ziangh hoc bun Ga'liemh Fin-Saeng oc. Oc, mbuo juangc daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, laengz zingh meih, meih za'gengh longx haic yie mbuo. Dorh ziec meih oc Ziouv. Ih zanc yie mbuo yaac oix juangc jienv, yie mbuo biaa dauh juangc jienv tov Ziouv tengx dauh, nduov wuov, mv deix mienh muoz, mv zeiz mv dauh, mv baac mv deix mienh muoz, mv daan yie mbuo biaa dauh lorqc, liuz yie mbuo bieqc nzunc camv nyei yietc zungv juangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, da'yietv dauh se naaiv Fongc Zan Linh. Ninh yaac nduov wuov ndortv ndiangx daaih mun lauh aqv, jaaiv mun yaac nduov wuov mv gaengh longx nzengc. Ziouv, meih ganh nduqc dauh hnangv za'gengh haih tengx duqv haih zorc nduov wuov yie mbuo baamh gen nyei ndie maaih ziex nyungc ndie nyei, mv baac mv maaih haaix nyungc za'gengh haih zorc duqv longx. Ziouv aac, tov Ziouv oc, dau yie mbuo nyei daux gaux waac tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc, bun ninh nyei jaaiv longx daaih, bun ninh haih jiex mingh jiex daaih zoux gong, goux hmuangv doic lo haaix, nduov wuov jiu-baang fu-sux Ziouv yiem jiu-baang doic naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Aengx jiex mingh da'nyeic dauh se Zeux Wuonh Biauv, ninh yaac nduov wuov ninh nyei mba'nziu caux ninh nyei piom yaac mv henv. Ziouv, yie mbuo baamh mienh naaiv, yie mbuo nyei mba'nziu, yie mbuo nyei piom naaic dongh wuov tengx yie mbuo maaih qaqv, tengx yie mbuo henv gauh norm-norm dorngx. Yie wuov sin se jienv nyei, mv baac mba'nziu caux piom naaiv gengh benx yie mbuo nyei jienv haic nyei dorngx bun yie mbuo baamh mienh nyei maengc. Ziouv aac, meih ganh hiuv duqv nzengc nyei. Ziouv, tov Ziouv oc, yaac tengx ninh, tengx ninh nyei mba'nziu yaac longx henv daaih. Ninh nyei nduov wuov piom haih longx daaih hnangv loz wuov nor, bun ninh nyei sin haih wangc siangx nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh taux Manv Meix nyei maa nyei nziex, ninh yiem Sainyabuli wuov, ninh yaac nduov wuov tov Ziouv tengx ninh, ninh yaac kouv nyei yiem wuov ndie-sai biauv, mv gaengh longx. Ziouv aac, fih hnangv nyei, yie mbuo baamh mienh nyei ndie-sai yaac maaih ziex nyungc baengc ninh mbuo daaih haih tengx diqv dien hnangv, mv haih tengx camv yietc deix. Tov Ziouv oc, dau yie mbuo nyei daux gaux waac fih hnangv nyei tengx zorc ninh haih longx daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv meih ganh nduqc dauh haih tengx ninh hnangv. Tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh aengx taux nduov wuov Wuonh Waac, ninh yaac nduov wuov ninh jiez gorn ninh buonv-sin zungv wangc siangx nyei, mv baac ndorpc liuz cie wuov jiex daaih yietc kang jiex kang longx longx yaac aengx cuotv daaih. Ziouv maaih camv nyungc nyauv ninh mv longx, ih zanc aengx hoic taux ninh nyei m'zing, nduov wuov m'zing yaac mv njang, mangc mv buatc benx, buatc mangc haaix nyungc yaac mangc jauv lo haaix, buatc maaih i diuh lo haaix wuov. Ziouv, meih haih nyei, meih haih zoux duqv nyei. Zinh ndaangc nduov wuov maaih meih nyei waac gorngv taux mbuox yie mbuo, mienh yiem toi m'zing maengh, nduov wuov m'zing waaic nyei mienh, Ziouv ganh duqv zorc longx nzengc daaih. Ziouv aac, horpc Ziouv nyei za'eix nor, tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh yaac Jiem Cing fin-saeng yaac nduov wuov ipv zeiv waaic, ipv zeiv mv henv, yaac tov Ziouv fih hnangv nyei tengx jienv ninh nziex zuqc saax nziaamv fai hnangv nor, yie mbuo yaac mv hiuv. Ziouv ganh hiuv nyei, tov Ziouv ganh tengx ninh. Liuz da'yietv se oix tov Ziouv horpc nyei nor, mangc gaax haih duqv mv lauh ndongc haaix haih duqv norm wuov ipv zeiv daaih bun ninh haih tiuv ninh nyei, bun ninh haih duqv buonv-sin aengx longc mengh douc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Nqa'haav laaix dauh benx ndau wuov fu'zoih nyei m'sieqv dorn wuov, yietc mengh yiem Visalia wuov, ninh yaac maaih baengc hniev nyei, ninh yaac yiem ndie-sai biauv. Ziouv, meih hiuv duqv nyei deix yietc zungv dongh wuov qiemx Ziouv tengx nyei mienh. Yie mbuo ganh yaac mv haih tengx. Ziouv aac, tov meih tengx oc. Jiex mingh maaih camv nyei, yie mbuo yaac mv buatc mv hiuv, mv baac fih hnangv nyei tov Ziouv tengx jangx jienv taux Taiv deic nyei mienh lunx wuic. Ziouv aac, tov Ziouv ganh zoux gong yiem wuov deix mienh lunx wuic nyei hnyouv, tengx jienv dongh zunh doz nyei mienh haih duqv Ziouv nyei waac yangh ninh mbuo mingh taux mienh lunx nyei mienh nyei maengc, tengx ninh mbuo haih duqv fingx daaih nitv Ziouv jienv oc, haih hlo yiem Ziouv aengx taan jienv Ziouv nyei kuv fienx jangv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo hnangv naaiv dorh ziqc Ziouv nyei en aqv. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, guv liemh fin-saeng duqv dorh mbuo yietc zungv maaih buoqc juangc jienv daux gaux mbuo nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, maiv longx nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv nor, gorqv-kaeqv a'jangv gorqv-kaeqv gorngv oix buangh deix naaic mienh muoz nor, a'jangv nqa'haav fai mienh muoz ninh mbuo yiem jienv. Ih zanc mbuo buangh laaix, ih zanc mbuo buangh. Ih zanc naaiv ndau wuov, mienh muoz yie naaiv ndau wuov, Kaeqv Siouc Gorx nyei biauv orqc. Ih nor oix bun Kaeqv Siouc Gorx buangh deix mbuo yietc zungv Iu-Mienh dienx taaih, yie naaiv dienx taaih naaiv. Kaeqv Siouc Gorx da'zueiz naaiv oc, laih hietc ninh daaih loh. O, a'hneiv orqc, mbuo a'hneiv nyei duqv buangh yietc dauh mbuo nyei mienh muoz oc, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh yiem wuov กาญจนบุรี saengv orqc, อำเภอทุ่งนางครวน orqc, บ้านทุ่งนางครวน nor orqc, อำเภอทองผาภูมิ Naaiv ndau wuov, naaiv Kaeqv Siouc Gorx oc, ninh benx yietc dauh jiu-baang bieiv mangc mv norm jiu-baang, Tungh Naang Kuonx jiu-baang nor. Nor se bun ninh gorngv dien waac buangh deix mienh. Zanc ninh naaiv, ninh muangx haiz naaiv, ninh muangx faix yie wuov, ndau wuov điện thoại hnangv, faix yie wuov phone hnangv oc. Ninh mv duqv haiz mbuo nyei naaiv gorngv waac, weic zuqc yie longc jienv ninh normh naaiv qiex, mbuo qiex bieqc ninh normh mi'aqv. Mv baac ninh haiz nyei lorqc, mv baac ninh haiz nyei, ninh ganh haiz. Naaiv bun ndau wuov gorx gorngv dien waac zipv deix mienh muoz liuz nor, haaix caux daaih fin-saeng gorngv dien waac duqv nyei, yietc zungv fin-saeng yiem buangv naaiv nzengc loh. Gorngv diuc wuov gorngv, oix gorngv taux nzengc lorqc, haaix dauh mbuo yaac haih hnamv daaih oix buangh orqc. Gengh laengz zingh gorngv yaac mienh muoz doic gengh cuotv dienx taaih mv baac yie mbuo gengh a'hneiv yaac duqv zipv caux nyungc nyei gengh maaih ziex dauh orqc. Yietc zungv ndau liemh saeng mbuo, funv saeng mbuo, la'jiem saeng mbuo, yietc zungv ziex dauh naaic gengh haiz a'hneiv aqv. Zoux naaic yiem ndau mingh ndau ndeic fai mv baac mbuo daaih buatc, yie buatc mbuo nyei fienx, yie buatc mbuo nyei waac daaih haiz mbuo daaih haiz kuh yiem nyei orqc. Naaiv benx yietc dauh ndau wuov gorx gengh hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo jiu-baang laah, yie jiu-baang naaiv norm jiu-baang mv maaih fin-saeng, mv maaih fin-saeng tengx mangc, mv maaih fin-saeng tengx, maaih ninh ganh yaac yie mbuo lauh lauh duqv faaux taux naaiv norm laangz daaih mangc deix ninh mbuo, tengx deix ninh mbuo hnangv. Yiem go haic, yiem Saan-Lauh faaux naaiv mv baac mbu'ziex lov jauv, faam-baeqv lengh lov jauv, faam-baeqv lengh lov jauv. Lamh yietc hnoi dorngx weic zuqc jauv njuotv haic, jauv njuotv haic. Duqv taux buangh daaih yie naaiv longc hnyouv haic lorqc. Zien-zien naaiv ndau wuov, naaiv gorx se yaac fuqv fin-saeng dorh ninh mbuo sienx daaih oc, dorh ninh mbuo sienx daaih, yaac dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Liuz gorngv liuz nor yaac fuqv fin-saeng dorh ninh mbuo sienx daaih aqv. Kov loqc daaih mangc ninh mbuo jiu-baang nduqc nzunc nduqc nzunc hnangv, ninh mbuo haih faix hnyouv gorngv fin-saeng aqv. Hnamv jiex gorngv, Hnangv gaax wuov, fin-saeng gorngv aqv, gorngv faix hnyouv naaic mv faix hnyouv lorqc. Gaax a'hneiv gorngv duqv zipv gorngv, gauh bangc gauh maaih wuov, ninh mbuo yiem fatv daaih yie mbuo cingx daaih haih duqv lorz buatc Tin-Hungh. Gorngv maiv nor yiem fatv yie mbuo mv haih lorz buatc Tin-Hungh, yie mbuo haih kouv haic loh ih zanc naaic. Maiv mbuo zuqc wuov Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo mv zeiz naaic, mbuo yaac mv haih duqv maaih Tin-Hungh hnamv, maaih Tin-Hungh nyei doic buangh jienv doic. Gorngv maaih laengz zingh gorngv yie mbuo naaiv, yie naaiv maiv fin-saeng mv baac mienh muoz doic haaix bung haaix louc haaix dauh yaac mv guanh ninh mbuo daaih liuz nzuonx mingh, dieh guanh aengx daaih, dieh guanh daaih liuz nzuonx mingh deix yaac hlaax nyei i guanh yaac maaih, i bung mienh daaih yaac maaih orqc. A'hneiv gorngv laengz zingh gorngv Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh yaac mv guangc mbuo yaac bun mienh daaih uix jienv mbuo daaih lorqc oc. Hnyouv mbuo oc. Ninh mbuo daaih gorngv waac orn jienv mbuo hnyouv daaih lorqc nyei. Longc hnyouv, longc hnyouv laaic ndau wuov, caux jienv ninh mbuo hmuangv doic naaiv yietc zungv hnamv Tin-Hungh, maaih aqv ong, i fuqv gorx yaac hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh. Yaac ninh mbuo koi ninh mbuo nyei biauv daaih, jiez gorn koi ninh mbuo biauv daaih zoux leiz-baaix liuz, ih zanc ninh mbuo maaih leiz-baaix dorngh aqv. Liuz nor yiem jienv naaiv mbuo buatc ninh hmuangv doic, ninh fun, ninh faqv mbuo yangh jauv jiex mingh jiex daaih nqa'haav maengx naaiv, yie mv oix guon jienv oix bun mienh buatc deix ninh mbuo nyei fun-faqv yiem norm biauv. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh. Benx yietc norm biauv za'gengh jorm nyei, jorm nyei. Yie mbuo daaih taux caux ninh mbuo jiu tong yaac gengh jorm gorx. Ninh mbuo mbenc ziangx ndau wuov denv, ndau wuov biauv ndau ga'nyiec, mbenc ziangx dorngx. Njang hnoi yie mbuo daaih koi norm fu'jueiv wuic, hnangv gorngv zungh kuv fienx fu'jueiv wuic yiem ndau ninh mbuo gaengh ndaangc naaiv. Dorh deix ga'naaiv nyanc, dorh deix ga'naaiv zuqv, dorh deix ndau wuov nyorx laaix ga'naaiv, sou doqc sou nyei jauv ga'naaiv naaic bun ninh mbuo mv norm laangz nyei mienh. Hnangv gorngv zunh deix kuv fienx bun mienh, mienh mv gaengh koi hnyouv deix, bun ninh mbuo haih duqv zipv deix Tin-Hungh nyei en, duqv zipv deix Tin-Hungh nyei zingh nyeic nyungc. Naaiv yie mbuo daaih, hnoi daaih. Naaiv se laengz zingh haic lorqc, laengz zingh haic. Hnangv nor, gengh laengz zingh haic longc hnyouv jaax-zien gauh kaeqv, longc hnyouv dongh gauh kaeqv mbuo orqc guanh duqv mingh taux naaic, yaac a'hneiv haic duqv maaih qangx buangh naaiv deix orqc mienh muoz mbuo yietc zungv juangc jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mangc gaax orqc, mangc gaax haaix dauh mienh muoz orqc maaih qangx mingh mangc deix oc, mangc deix naaiv deix mienh muoz yiem naaiv กาญจนบุรี ทุ่งนางครวน jiu-baang. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix fuqv. Tov gorngv joux bun kaeqv oc, kaeqv naaiv daaih meih jangx duqv nyei lorqc liuz, a'hneiv haic duqv buangh liuz lorqc, haiz mv duqv taux meih naaiv mv baac a'hneiv duqv buangh nduov duqv buatc gorngv nduov maaih naaiv Zanc Fei fin-saeng mbuo daaih mangc nduov caux jienv koi wuov fu'jueiv nyei wuic naaiv za'gengh longx haic. Naaiv duqv buangh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh orqc, laengz zingh. Gengh Tin-Hungh nyei en gengh longx haic, gengh mbuo gengh daaih mangc yie mbuo dongh zanc deix yie mbuo dauh naaic daaih nyei maah. Liuz nor aengx tov mbuox dauh fin-saeng, mv dauh naaiv se Zanc Fei, Zanc Fin, yie gorngv Zanc Fei, yie ganh loh, tov zuiz oc. Naaiv Zanc Fin fin-saeng yiem ndau wuov Janx-Zei deic-bung nyei ndau wuov jiu-baang bieiv dorh jiu-baang nyei mienh benx yietc dauh domh fin-saeng yiem wuov. Dauh se Zanc Fin fin-saeng. Tov Zanc Fin fin-saeng gorngv waac caux ninh mv dien oc. A'hneiv duqv buatc gorx oc. Haiz laengz zingh wuov Zanc Fei fin-saeng duqv mingh taux naaic yaac duqv bun gorx mbuo cuotv naaiv daaih bun mbuo caux bun mbuo duqv buatc hmien yaac duqv buangh doic. Haiz gorx, haiz wuov Zanc Fei fin-saeng gorngv gorx mbuo hmuangv doic hnamv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun gorx mbuo. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh gorngv gengh a'hneiv duqv buangh gorngv maiv Tin-Hungh hnamv maaih wuov naaiv fin-saeng mbuo dauh naaiv yie mbuo yie duqv buatc mbuo mangc wuov โทรศัพท์ duqv buatc hnangv. Yaac mbuo yaac mv duqv buangh jienv hmien gorngv waac orqc, a'hneiv gengh laengz zingh Tin-Hungh. Laaix haaix nor bun ziangh hoc meih nzuonx, haaix nor se laengz zingh, laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh fin-saeng oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Longc hnyouv haic. Nor longc hnyouv oc mienh muoz, mbuo duqv buatc duqv jangx taux naaiv deix mienh muoz, mv dungx la'kuqv oc, maaih ziangh hoc lorz qangx mingh mangc deix ninh mbuo, fai maaih ziangh hoc daux gaux weic deix ninh mbuo oc, bun ninh mbuo yiem naaic sienx fim haih henv jienv faaux yaac bun mienh aengx daaih sienx camv jienv faaux orqc. Hnangv naaiv nor yaac daux gaux weic ninh mbuo orqc, ninh mbuo oix koi gauh kaeqv mbuo nyei jiu-baang mingh taux naaic njang hnoi oix koi mienh lunx wuic fu'jueiv nyei wuic yiem naaic orqc, zunh deix kuv fienx. Ok, hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo aengx nzuonx daaih taux mbuo nyei gong. Mienh muoz, yie duqv gorngv tov zuiz oc, ziangh hoc jiex mingh lauh deix maiv duqv qangx caux mbuo gorngv waac jiu tong se a'hneiv nyei zipv yietc zungv oc, a'hneiv nyei zipv. Meih mbuo mv gunv yiem naaiv Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Taiv deic orqc, liuz yiem Canada, ฝรั่งเศส fai yiem norm-norm dorngx dongh meih mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mv gunv ih muonz juangc jienv buangh doic yiem naaiv fai nqa'haav aengx bieqc daaih mangc nyei, laengz zingh meih mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo orqc aengx nzuonx taux mbuo nyei hoc-dauh hnangv jangx jiez gorn gorngv nor, yiem naaiv norm hlaax mbuo se gorngv taux Yesu paan-nangh daaih ziangh jienv nyei mueiz nyei eix leiz. Hnangv naaiv nor mbuo duqv juangc jienv orqc yiem da'yietv norm muonz wuov mbuo gorngv taux Ziouv Yesu siouc kouv nyei muonz liuz aqv, leiz-baaix hnoi wuov mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv Yesu pa'nangh daaih ziangh jienv aqv, wuov zouv kungx aqv, orqc, zouv kungx aqv. Yesu nangh daaih ziangh jienv aqv. Hnangv naaic mbuo ih muonz aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv, orqc, fin-saeng mbenc jienv, yaac fu fin-saeng mbenc jienv 10 diuc, mv baac mangc gaax haih mingh duqv taux 10 diuc fai mingh biaa diuc orqc. Hnangv naaic nor yiem naaiv ih muonz nyei hoc dauh gorngv orqc, 10 diuc Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv bun taux sienx nyei mienh. Mangc gaax hnangv haaix nor longc jienv bun taux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh. Mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fu fin-saeng dorh mbuo juangc jienv hoqc hiuv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv hoqc Ging-Sou orqc. Bangc naaiv nduov Yesu pa'nangh nyei zipv norm hlaax naaiv mbuo oix juangc jienv mangc gaax Ging-Sou gorngv taux Yesu aengx nangh daaih nyei jauv hnangv haaix nor longc jienv bun mbuo. Daaih mbuo juangc jienv hoqc Yesu pa'nangh nyei hnoi, aengx bun taux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh haih duqv wuonv hnyouv taux mbuo nyei sienx fim orqc. Hnangv naaiv 10 diuc oc, ih hnoi mbuo oix hoqc taux 10 diuc. Maaih 10 diuc dongh Yesu nangh daaih longc jienv bun mbuo. Nduov wuov se ei Ging-Sou gorngv nyei waac orqc, ei Ging-Sou gorngv nyei waac. Liuz mbuo haih mingh duqv taux biaa diuc liuz, deix norm leiz-baaix mbuo aengx daaih buangh, aengx gorngv mingh biaa diuc, weic oix longc deix ziangh hoc porv mengh Ging-Sou bun mbuo duqv bieqc hnyouv caux jienv. Da'yietv diuc oc, da'yietv diuc Yesu nangh daaih, Yesu aengx nangh daaih bun mbuo sienx nyei mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se maaih bun mbuo mangc i yiemc Ging-Sou dengv taux naaiv, gorngv Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun mbuo sienx nyei mienh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se Lomaa da'4 zaang 25 yiemc. Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa da'4 zaang 25 yiemc oc. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv Yesu zuqc daix daic se laaix mbuo nyei zuiz. Ninh mv maaih zuiz. Ninh hnamv haic mbuo, ninh siemv duqv mbuo ndortv deic nyuoqc. Ninh laengz daaih ndaam mbuo nyei zuiz-nipc yiem ninh ganh. Ninh laengz ndaam mbuo nyei zuiz div mbuo, daic div mbuo, zuqc dingc zuiz div mbuo. Mbuo nyei zoux yietc zungv lungh ndiev mienh nyei zuiz naaic, ninh tengx ndaam-dorng nzengc. Liuz aeqv, ninh cingx daaih zuqc daix daic weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se daic. Mv baac mbuo horpc, mbuo zoux zuiz mbuo horpc zuqc duqv mbuo nyei gong-zinh, mv baac Yesu laengz ndaam-dorng div mbuo. Liuz aeqv, ninh zoux nyei gong, ninh laengz daic zinh mbaangc jaax div mbuo naaic, ndo wuov Tin-Hungh, Tin-Dorngh Diex zipv ninh nyei gong. Tin-Dorngh Diex zipv ninh nyei gong, liuz aeqv, cingx daaih bun ninh aengx nangh daaih. Hnangv naaic, dongh Tin-Dorngh Diex, Tin-Hungh aengx bun ninh nyei ndoqc Dorn Yesu nangh daaih naaic, bun cing taux gorngv Tin-Dorngh Diex buatc Yesu zoux nyei gong naaic, zuqc Tin-Dorngh Diex ndo wuov zipv ninh zoux nyei gong, liuz aeqv, bun ninh nangh daaih. Haiz qiex cuotv nzengc daaih. Hnangv naaic, dongh Yesu aengx nangh daaih naaic, bun cing taux gorngv Tin-Hungh, Janx-Taiv waac gorngv รับรอง, รับรอง Yesu zoux nyei gong aqv. Tin-Hungh zipv Yesu zoux nyei gong cingx daaih bun ninh nangh daaih. Naaiv bun mbuo maaih wuonv hnyouv gorngv, o, Yesu zoux nyei gong bun ninh daic nzuonx bangc jaax naaic se maaih Tin-Dorngh Diex zipv hiuv liuz aeqv, cingx daaih buangv hnyouv buangv eix ninh zoux nyei gong aeqv, cingx daaih ndo wuov bun ninh aengx duqv nangh daaih. Hnangv naaic ninh duqv nangh daaih naaic aeqv, bun cing taux gorngv Tin-Hungh ndo wuov longc ninh zoux nyei gong naaic dorh mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei. Zinh ndaangc mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv, mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Liuz aeqv, Ziouv Yesu daaih daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Tin-dorngh Diex ziouc zipv hiuv ninh zoux nyei gong, yaac nyunc laengz gorngv, ov, Yesu zoux nyei gong naaic, nduov wuov tengx duqv mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu nangh daaih liuz aeqv, dorh mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv zuqc zoux win-wangv aqv, caux Tin-Hungh horpc hnyouv aqv. Nyungc leiz se nduov wuov mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh aqv, mv benx zuiz-mienh aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh funx gorngv Yesu zoux nyei gong naaic, tengx dorh mbuo yietc zungv nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Aengx jiex mingh oc, da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang 21 yiemc yaac aengx gorngv nzunc gorngv, Giduc maiv maaih zuiz, mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh. Nduov wuov Tin-Hungh fungx Ziouv Yesu njiec daaih, Tin-dorngh Diex fungx Ziouv Yesu njiec daaih benx zuiz-mienh div mbuo. Ninh se mv maaih zuiz, mv baac ninh oix zuqc ndaam-dorng mbuo nyei zuiz daaih benx yietc dauh waaic haic nyei mienh. Mv zeiz ninh ganh zoux waaic, mv baac mbuo zoux waaic. Ninh laengz ndaam-dorng, ninh laengz ndaam mbuo nyei waaic haic nyei mengh dauh zuqc ding daic ziepc nzaangc jaax, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc zuqc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv Yesu zoux nyei gong naaic dorh mbuo nzuonx daaih caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv, zuqc nouz jienv, doix-dekc jienv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Yesu zoux nyei gong laengz daic weic mbuo nyei zuiz liuz aeqv, dorh mbuo nzuonx daaih caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv gengh, mbuo gengh duqv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix camv. Mbuo mv puix yietc deix caux Yesu juangc maengc ziangh. Yesu benx Tin-Hungh ndoqc Dorn, mv baac Ziouv Yesu laengz daic weic nzaaux mbuo nyei zuiz, teix mbuo nyei zuiz liuz aeqv, bun mbuo aengx duqv maaih qangx caux ninh juangc maengc ziangh. Liuz aeqv, ninh panh nangh daaih, dorh mbuo dongh wuov laengz sienx ninh nyei mienh caux jienv ninh nangh daaih, maaih siang-ziangh maengc caux Yesu juangc maengc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv zuqc bun Tin-Hungh nouz mbuo, duqv Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix mbuo, gorngv nyunc mbuo, nyunc laengz mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei dorn hnangv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn nor. Hnangv naaic mbuo ziouc nduov wuov duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Se benx Tin-Hungh nyei en oc, gengh longx haic. Hnangv naaic Yesu panh nangh nyei jauv oc, benx nduov wuov gengh tengx mbuo maaih dingc hnyouv wuonv hnyouv gorngv ih zanc yie caux Tin-Hungh horpc hnyouv aqv. Yie mv zuqc caux Tin-Hungh benx win-wangv aqv. Tin-Hungh nyunc duqv yie weic zuqc maaih Yesu zoux nyei gong. Tin-Hungh yaac zipv hiuv Yesu zoux nyei gong, benx bun Yesu nangh daaih hnangv benx yietc norm yienx dingc jienv gorngv naaiv gengh Yesu zoux nyei gong gengh tengx duqv mbuo. Haiz jiex daaih da'nyeic oc, Yesu aengx nangh daaih zoux bun cing Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Mborqv dorngc mingh, Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun cing Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Zoux wuov joux waac cuotv mingh oc. Mbuo buatc Ging-Sou yiem ndau wuov Lomaa da'luoqc zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Yiem Aa^ndam Haawaa mv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux zuiz, daic nyei qaqv gunv jienv mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh zungv zuqc daic. Hnangv nor, liuz aeqv, ndau wuov, daic maiv daan daic yiem buonv-sin hnangv, daic yiem lingh wuonh caux jienv. Mbuo nyei sin zuqc daic, liuz mbuo nyei lingh wuonh aengx caeqv caux Tin-Hungh yietc liuz, mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh aqv, zuqc nouz jienv. Haaix zanc mbuo dangx qiex mbuo nyei lingh wuonh aengx mingh bun Tin-Hungh siemv dingc zuiz ndortv deic-nyuoqc caux jienv, yiem siouc kouv haic nyei dorngx, daic gunv jienv mbuo baamh mienh, weic zuqc mbuo zoux zuiz, mbuo duqv mbuo nyei zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic. Baamh mienh maiv nyungc jauv haih njoux duqv mbuo. Maiv gunv ndau wuov mbuo ciou deic-nyuoqc yaac njoux maiv duqv mbuo. Maiv gunv ndau wuov mbuo mingh fiou gong-daqv tengx mbuo ganh yaac fiou mv taux dorngx. mv haih tengx duqv mbuo. Mv maaih haaix diuc jauv, mv maaih haaix nyungc buoqc zaangc yiem naaiv lungh ndiev, mv maaih haaix norm mbuox haih njoux duqv mbuo ndutv daic. Liuz aeqv, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux yiem Gong-Zoh da'2 zaang 24 yiemc, mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh aengx bun Yesu aengx nangh daaih, biaux ndutv haih daic nyei kouv naanc, weic zuqc haih daic nyei qaqv gunv maiv jienv ninh. Haih daic nyei qaqv gunv maiv jienv Ziouv Yesu. Hnangv naaic, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu nangh daaih, zoux bun Ziouv Yesu nyei qaqv, dongh nangh daaih nyei qaqv tengx sienx nyei mienh yietc zungv biaux ndutv haih daic nyei kouv naanc. Daic gunv jienv baamh mienh, baamh mienh mv lamh hnamv. Ziouv Yesu nangh daaih tengx mbuo yietc zungv dongh sienx kaux ninh nyei mienh haih biaux ndutv haih daic nyei kouv naanc, mv zuqc gamh nziex daic. Mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv weic zuqc mbuo aengx haih duqv caux jienv Yesu paan-nangh nyei. Yiem wuov, naaiv se yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 55 taux 57 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Zuqc daic nyei qaqv aac, meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix? Daic nyei qaqv aac, daanx mienh daic nyei ndie-doqc yiem haaix? Daanx mienh daic nyei ndie-doqc se zuiz. Zuiz nyei qaqv yaac yiem leiz-latc daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Hnangv naaic mbuo weic Ziouv Yesu paan-nangh daaih, mbuo dongh sienx kaux Yesu nyei mienh yietc zungv yaac duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Weic mbuo hingh jiex daic nyei qaqv, mbuo se daaih gaamv caux daic ndouv saaix. Mbuo se gaamv hnangv nor gorngv mbuox daic gorngv, daic nyei qaqv aah! Meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix? Daic nyei qaqv aah! Daanx mienh daic nyei ndie-doqc yiem haaix? Mbuo gaamv caux ninh ndouv aqv oc. Naaic gaax ninh, daanx mienh daic nyei ndie-doqc yiem haaix? Meih duqv hingh nyei qaqv yiem haaix? Daanx mienh daic nyei ndie-doqc se zuiz. Zuiz nyei qaqv se yiem leiz-latc daaih. Zeiz nyei, mbuo dorngc leiz-latc, mbuo baamz zuiz liuz aeqv, ndau wuov yiem naaic mbuo zuqc daic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh jiex. Hnangv naaic yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to 15 zaang naaiv gorngv taux wuov mbuo sienx nyei mienh maaih norm hnoi mbuo haih duqv hingh jiex daic, se weic Ziouv Yesu daaih ziangh hoc yietc zungv daic mingh nyei mienh, mbuo nyei sin sei aengx nangh daaih faaux gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo nyei lingh wuonh naaiv, mbuo daic ziangh hoc, mbuo lingh wuonh wuov dangx qiex ziangh hoc, mbuo lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem, yiem nyei dorngx yaac caux Tin-Hungh yiem yaac. Mv baac mbuo nyei sin sei naaic zuqc biopv jienv ndau, benx buonc fai benx nie fai, mv gunv zuqc buonv daic fai zuqc ndortv wuom daic fai zuqc nda'maauh ngaatc fai haaix nyungc yaac zeiz oc, mbuo buangh daic nyei jauv oc, fai zuqc Saadaan buonv huv yomh nzengc. Naaiv haaix yaac zeiz, mbuo nyei sin sei naaic Tin-Hungh mv guangc jienv naaiv baamh gen taux Yesu daaih nyei hnoi aengx paan-nangh daaih, daaux nqaang nzuonx daaih benx siang-sin, dapv jienv mbuo nyei lingh wuonh dongh caux Yesu daaih wuov, duqv faaux lungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo hingh jiex daic nyei qaqv hnangv nor. Liuz mbuo se daaih gaamv ndouv saaix caux daic gorngv, daic nyei qaqv meih yiem haaix? Meih nyei qaqv yiem haaix? Yie mv gamh nziex meih aqv, weic zuqc weic Ziouv Yesu yie duqv hingh jiex mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se ndau wuov da'nyeic diuc. Da'faam diuc oc. Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun sienx nyei mienh duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun sienx nyei mienh duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Naaiv benx longc jienv da'faam diuc. Yiem ndau wuov da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang 14 yiemc, yie mbuo hiuv duqv bun Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun yie mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih. Tin-Hungh dongh bun Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, dongh sienx wuov deix hnangv oc, dongh sienx kaux Yesu nyei mienh wuov deix duqv hnangv Yesu nor nangh daaih, caux jienv Yesu nangh daaih. Dorh yie mbuo caux jienv meih mbuo lomh nzoih mingh yiem ninh yiem nyei nza'hmien, ninh nyei nza'hmien. Dorh yie mbuo caux jienv meih mbuo lomh nzoih mingh yiem ninh nyei nza'hmien. Hnangv naaic, naaiv se Baulo orn hnyouv Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh gorngv taux gorngv ndau wuov, mbuo Ziouv Yesu aengx nangh daaih. Liuz aeqv, zoux bun mbuo ndau wuov yietc zungv sienx nyei mienh, liemh Baulo yaac zeiz, liemh Ko^lin^to jiu-baang mienh yaac zeiz, dauh dauh dongh sienx nyei mienh maaih norm hnoi aengx haih duqv buangh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, duqv caux jienv Ziouv Yesu yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor, mbuo aengx duqv caux jienv ndau wuov Ziouv Yesu. Ih zanc mbuo caux jienv benx lomh nzoih sienx nyei mienh, aeqv, taux wuov mbuo aengx duqv caux jienv lomh nzoih yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnangv nor, Lomaa 6 zaang 5 yiemc, se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc daic, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih hnangv ninh bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Benx ndau wuov eix leiz se yiem mbuo jiex wuom nyei leiz wuov, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz liuz laengz ziemx wuom wuov, mbuo yietv ziemx wuom naaic mbuo caux Yesu juangc daic. Mbuo laengz sienx Yesu naaic mbuo caux Yesu juangc daic oc. Mbuo ziemx njiec ga'ndiev wuom naaic bun cing gorngv mbuo caux Yesu juangc biopv. Mbuo cuotv wuom daaih naaic aeqv, naaic Tin-Hungh bun mbuo longc norm lingc, norm hatc maaz, dongh wuov ziemx wuom nyei lingc nyei hatc maaz cuotv wuom daaih naaic aeqv, Singx Lingh bun mbuo duqv caux Yesu juangc nangh, juangc faaux nangh daaih. Ndau wuov, yiem mbuo ziemx njiec wuom duqv cuotv daaih naaic aeqv, mbuo juangc hnyouv caux Yesu mi'aqv. Mbuo duqv laengz juangc hnyouv caux Yesu mi'aqv. Gorngv yie caux Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Yesu oix haaix nyungc, yie oix haaix nyungc. Yesu maiv oix haaix nyungc, yie caux jienv mv oix haaix nyungc. Yesu oix zoux ei Zaangc Diex, yie yaac caux jienv Yesu juangc diuc hnyouv oix zoux ei Zaangc Diex nyei eix. Hnangv naaic Ziouv Yesu hnamv mienh, yie yaac hnamv mienh. Ziouv Yesu guangc zuiz bun mienh, yie guangc zuiz bun mienh. Ziouv Yesu maaih ndau wuov korv-lienh mienh nyei hnyouv, maaih hnyouv ndaauv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv, yie yaac maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo juangc hnyouv caux Yesu, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv nor, dongh wuov mbuo duqv jiex wuom nyei leiz liuz, mbuo bangc Yesu paan-nangh nyei qaqv, duqv maaih qangx caux jienv Yesu aengx nangh daaih juangc maengc ziangh. Se ndau wuov da'faam diuc longc jienv haic bun mbuo. Da'feix diuc oc. Da'feix diuc, Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun cing Ging-Sou nyei waac se zien. Bun cing Ging-Sou nyei waac se zien. Hnangv haaix nor? Hnangv haaix nor Yesu nangh daaih bun cing Ging-Sou nyei waac zien? Weic zuqc Ziouv Yesu mv gaengh njiec baamh gen nyei ziangh hoc, Ging-Sou nyei waac duqv jaa-ndaangc gorngv taux Ziouv Yesu mi'aqv. Yiem Yopv 19 zaang nyei 15 yiemc, Tin-Hungh bun Yopv jaa-ndaangc gorngv taux Ziouv Yesu aengx nangh daaih. Ninh gorngv, Yopv 19 zaang nyei 15 yiemc, Weic zuqc yie hiuv duqv zuoqc yie wuov dauh ziangh jienv, setv mueiz ninh oix souv jienv ndau-beih. Weic zuqc yie hiuv duqv zuoqc yie wuov dauh ziangh jienv, setv mueiz ninh oix souv jienv ndau-beih. Hnangv naaic, Tin-Hungh duqv longc Yopv jaa-ndaangc gorngv taux Ziouv Yesu, gorngv zuoqc mbuo baamh mienh wuov dauh, zuoqc mbuo baamh mienh cuotv zuiz wuov dauh naaic se Ziouv Yesu aqv, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn aqv. Ninh zoux ziangx zuoqc mbuo nyei gong se laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Liuz aeqv, ninh daic mingh, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih ziangh jienv. Yopv maiv daan gorngv taux Ziouv Yesu nangh daaih ziangh jienv hnangv. Yopv aengx jaa-ndaangc gorngv taux gorngv setv mueiz ninh oix daaih souv jienv ndau-beih. Maaih leiz gorngv taux naaiv dieh hnoi dongh Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc wuov. Ninh faaux tin-dorngh mingh caux Zaangc Diex yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Mv baac maaih norm hnoi Ziouv Yesu oix njiec daaih souv jienv naaiv ndau-beih. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu, Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu oix souv jienv ndau wuov ga'lanv mbong hnangv nor, ninh oix njiec daaih souv jienv ndau-beih. Naaic mbuo yietc zungv yiem dauh dauh nyei m'zing duqv buatc Ziouv Yesu aengx daaih hnangv nor. Jiex daaih Singx Nzung 16 zaang da'10 taux 11 yiemc. Weic zuqc meih maiv guangc yie yiem yiemh gen, yaac maiv bun meih nyei cing-nzengc mienh zuqc huv. Meih oix bun yie hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv. Yiem meih nyei nza'hmien meih bun yie maaih njien-youh taux daauh. Yiem meih nyei mbiaauc jieqv buoz maaih yietc liuz nyei orn-lorqc. Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux ndau wuov Singx Nzung, fiev Singx Nzung nyei mienh gorngv taux Tin-Hungh maiv guangc mbuo yiem yiemh gen, mv guangc mbuo nyei sin sei yiem yiemh gen, yaac maiv guangc mbuo nyei maengc yiem yiemh gen. Hnangv nor, mbuo dauh dauh maaih qangx zuqc daic mbuo nyei buonv-sin nyei, mv baac Tin-Hungh zungv maiv bun mbuo zuqc huv, mv bun mbuo zuqc, Tin-Hungh mv bun Yesu zuqc huv. Yesu daic mingh buo hnoi aengx nangh daaih. Liuz aeqv, mbuo yaac caux zong sienx kaux Yesu nyei mienh yaac caux jienv maiv zuqc yietc liuz huv. Maaih norm hnoi maiv gunv mbuo benx buonc mingh, mv baac Tin-Hungh aengx bun mbuo caux jienv Yesu aengx panh nangh nyei. Mbuo nyei sin sei naaiv aengx haih nangh nyei. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh yaac mv zuqc yiem wuov yiemh gen siouc kouv. Mbuo nyei lingh wuonh mbuo duqv caux Tin-Hungh kuh yiem, yiem kuh yiem nyei dorngx, benx ndau wuov Tin-Hungh yiem 11 yiemc, meih oix bun yie hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv. Yiem meih nyei nza'hmien meih bun yie maaih njien-youh taux daauh. Tin-Hungh bun mbuo maaih njien-youh taux daauh weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih leiz maaih lingc caux jienv Ziouv Yesu aengx nangh daaih, duqv caux Ziouv Yesu yiem tin-dorngh, kuh yiem nyei dorngx. Mbuo njien-youh haic, mbuo maaih buonc caux jienv Ziouv Yesu gunv yiem tin-dorngh diex nyei mbiaauc jieqv buoz. Hnangv nor, mbuo orn-lorqc haic, mbuo lamh hnamv haic yiem Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux mbuo Yesu nangh daaih nyei jauv hnangv nor longc jienv bun mbuo. Hnangv naaic, mbuo jiex mingh da'hmz oc. Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv se bun cing gorngv mbuo sienx nyei kuv fienx zien. Mbuo sienx nyei kuv fienx zien. A'jang da'feix wuov gorngv taux gorngv mbuo nyei Ging-Sou zien. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Ging-Sou zien se weic zuqc nyungc-nyungc dongh Ging-Sou gorngv jiex daaih naaic, nqa'haav cuotv daaih doix-diuc zien nyei, cingx daaih hiuv dingc gorngv mbuo sienx nyei jauv Yesu nangh daaih naaic gengh mbuo zien haic. Mbuo sienx nyei jauv Ging-Sou gorngv nyei joux-joux waac gengh cuotv daaih zien haic. Hnangv nor, Ging-Sou nyei waac naaic gengh zien nyei. Jiex daaih naaiv gorngv taux kuv fienx zien. Kuv fienx zien. Da'hmz nyungc, Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun cing gorngv mbuo sienx nyei kuv fienx zien. Se da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 14, 15 yiemc. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn. Meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Mv daan naaiv hnangv, naaiv bun cing yie mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh yaac bun ninh nangh daaih. Wuov se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, mbuo sienx nyei jauv naaic mv zien mi'aqv. Mbuo nyei kuv fienx naaic mv zien mi'aqv. Weic zuqc kuv fienx naaic gorngv haaix nyungc? Weic zuqc kuv fienx naaic gorngv mbuo Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Haaix dauh zunh kuv fienx yaac gorngv taux Ziouv Yesu Giduc daic weic mbuo nyei zuiz liuz Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, mbuo gorngv nyei waac mv dorh diuc mi'aqv. Hnangv naaic, Ziouv Yesu paan nangh nyei jauv cingx daaih dengv taux mbuo nyei kuv fienx naaic zien nyei. Yesu yaac gengh nangh daaih. Hnangv jiex daaih norm leiz-baaix hnoi mbuo duqv juangc jienv houc Yesu nangh daaih wuov, liuz aeqv, ndau wuov Nyei Sinx Fin-Saeng yaac duqv mbuox mbuo gorngv, zouv za'gengh kungx mi'aqv. Zouv mv maaih Yesu nyei seix yiem naaic aqv. Yesu gengh duqv nangh daaih mi'aqv. Liuz aeqv, ndau wuov, naaiv aqv bun cing taux gorngv mbuo nyei kuv fienx naaic zien nyei, weic zuqc mbuo gorngv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, liuz Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, liuz Yesu za'gengh duqv nangh daaih, bun mbuo hiuv dingc gorngv mbuo sienx nyei kuv fienx naaic gengh zien nyei, maaih gorn-ndoqv nyei, mv zeiz gorngv jaav, za'gengh zien, weic zuqc Yesu gengh nangh daaih daaih nyungc. Se biaa diuc oc. Biaa diuc dongh wuov ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux Yesu nangh daaih nyei jauv hnangv haaix nor longc jienv bun mbuo. Mienh muoz, naaiv za'gengh ndau wuov bun taux yie nor gengh longc jienv haic bun yie. Weic haaix diuc? Da'yietv diuc naaic dongh gorngv Yesu nangh daaih bun yie haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic. Yie gengh qiemx zuqc haic oix caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie benx zuiz-mienh, dongh wuov mv maaih jauv maiv dorngx haih bun Tin-Hungh a'hneiv yie nyei. Aeqv, bangc kaux Ziouv Yesu zoux nyei gong, ninh daic ziepc nzaangc jaax weic nyei zuiz. Liuz aeqv, tin-dorngh Diex zipv ninh nyei gong, bun ninh nangh daaih, naaic bun yie hiuv dingc gorngv, ov, dongh njoux yie wuov dauh naaic gengh yiem Tin-Hungh daaih. Mangc gaax, ninh njoux liuz yie daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh nyei. Liuz bun yie hiuv dingc gorngv, yie kaux Yesu naaic zeiz aqv. Yie gengh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Ih zanc yie mv zuqc Tin-Hungh nouz yie, yie benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Nyei zuiz duqv Tin-Hungh guangc mi'aqv. Hnangv naaic, yie duqv Tin-Hungh a'hneiv yie, naaiv gengh yie qiemx zuqc haic. Yie hnamv daaih mienh muoz qiemx zuqc fih hnangv nyei. Mbuo zuiz-mienh zuqc nouz jienv, zuov jienv daic, daic yiem da'nyuoqc. Mv baac maaih norm hnoi mbuo kaux Yesu, Yesu zoux nyei gong, mbuo za'naaic duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv zuqc siemv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz ndortv da'nyuoqc. Naaiv gengh longx haic. Da'nyeic, Yesu aengx nangh daaih naaic, mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv oc. Daic nyei qaqv dongh mbuo gunv jienv mbuo baamh mienh wuov, ih hnoi mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, mv zuqc gamh nziex daic nyei qaqv aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu hingh jiex, bun mbuo duqv caux jienv ninh hingh jiex daic nyei qaqv caux jienv mbuo gaamv ndouv caux caux daic. Naaic, mv gunv mbuo haih daic mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daic norm, daic dangh hnangv, daic norm buonv-sin hnangv. Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, mbuo daic benx hnangv mbuo suiv dorngx nor, suiv cuotv naaiv baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv naaic, mbuo nyei buonv-sin yaac biopv jienv taux Yesu daaih nyei hnoi aengx duqv nangh daaih. Hnangv nor, mv zuqc guangc huv yiem wuov, yietc liuz yiem wuov zouv. Hnangv nor, jiex daaih maaih lamh longc da'faam diuc se Ziouv Yesu aengx nangh daaih bun sienx nyei mienh duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Yie duqv caux Yesu juangc daic yiem jiex wuom nyei leiz, caux Yesu juangc biopv jienv yiem ziemx jienv wuom. Yie duqv aengx ndau wuov caux Yesu juangc paan nangh yiem yie cuotv wuom daaih. Liuz aeqv, yie ndorm muonz duqv Singx Lingh daaih yiem jienv nyei maengc tengx yie hiuv dingc gorngv yie naaiv ziangh se ziangh weic Giduc, ziangh se Giduc, daic se duqv leic. Yie caux Yesu juangc diuc hnyouv, bun yie maaih qangx duqv caux Yesu juangc diuc hnyouv. Zinh ndaangc maiv caux Yesu juangc hnyouv, mbuo kungx juangc caux baamh gen nyei hnyouv hnangv, mbuo kungx juangc caux nduov zuiz nyei jauv hnangv, juangc caux Saadaan hnangv. Mv baac ih zanc mbuo caux Yesu juangc hnyouv, juangc maengc ziangh, gengh longx haic. Da'feix aeqv, nduov wuov Yesu nangh daaih bun yie hiuv dingc gorngv Ging-Sou nyei waac zien, Ging-Sou nyei waac gengh zien. Zinh ndaangc ninh hnangv haaix gorngv, nqa'haav gengh cuotv daaih doix-diuc nzengc. Zinh ndaangc gorngv taux Yesu nangh daaih, ih zanc za'gengh nduov wuov Yesu nangh daaih nyei jauv bun yie hiuv taux gorngv, se gorngv Ging-Sou yiem naaiv gorngv mingh taux haaix nyungc jauv naaic, yie gengh sienx gorngv gengh zien nyei. Weic zuqc jiex daaih wuov ninh se gorngv daaih nyei jauv zuqc diuc zien. Yangh naaiv mingh Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv taux haaix nyungc, yangh Ging-Sou yaac sienx gorngv gengh cuotv daaih oix zien hnangv Ging-Sou gorngv nor. Jiex daaih da'hmz aeqv, ndau wuov Yesu nangh daaih nyei jauv bun yie hiuv dingc yie nyei kuv fienx naaic maaih gorn-ndoqv. Yie mv zeiz sienx taux daic mingh wuov dauh orqc. Hnangv ndau wuov ganh nyungc buoqc zaangc, ninh mbuo zaangc daic mingh wuov dauh, ninh mbuo zaangc Bienh Hungh, Bienh Hungh daic mi'aqv, mv nangh daaih. Zaangc ndau wuov houh siangx, ninh yaac daic mi'aqv, ninh yaac mv duqv paan laangh. Mv baac yie zaangc Ziouv Yesu, dongh wuov daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh, benx wuonv haic nyei gorn-ndoqv, gorngv yie nyei Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Liuz aeqv, ndau wuov yie nyei kuv fienx maaih gorn-ndoqv nyei kuv fienx. Naaiv ih hnoi tov gorngv biaa nyungc ndaangc oc. Ih dangh oix bun ganh dauh fin-saeng duqv maaih qangx tengx jienv jaa leiz din nor, ndau wuov aengx deix nzunc mbuo se daaih aengx gorngv biaa nyungc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac. Hnangv a'jang duqv jiez gorn gorngv nor, yiem naaiv norm hlaax mbuo juangc jienv hnamv taux corng taux Easter nyei zipv, Yesu paan nangh daaih ziangh jienv nyei. Hnangv naaiv nor bun mbuo gengh maaih lamh hnamv haic orqc. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv yiem ih muonz hoqc hiuv nyei orqc, hoqc hiuv nyei. Tov zuiz oc, janx gaengh. Wuov, O, laengz zingh o, laengz zingh, tov zuiz wuov. Tov zuiz, wuov, tov zuiz, yiem wuov kaeqv biauv liuz aeqv, aav lamh nzengc nyei heuc janx zorqv bakv lorh bieqc daaih zuov gorn liuz, gaengh zorqv bakv lorh daaih bieqc. Ok nor mbuo jangx ziouc gorngv taux gorngv mbuo juangc jienv yiem naaiv norm hlaax dongh mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux Yesu paan nangh daaih ziangh jienv nyei jauv-louc. Liuz naaiv zoux bun mbuo gengh maaih lamh hnamv haic, mbuo sienx nyei naaiv dauh Tin-Hungh se ziangh jienv nyei. Liuz ih muonz dongh mbuo duqv juangc jienv, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc, dorh jienv mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux ziex diuc nyei orqc, dongh wuov Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv nyei bun mbuo sienx nyei mienh gengh longc jienv haic, mienh muoz. Hnangv yie jangx fin-saeng duqv njaaux mbuo nor, biaa nyungc, biaa nyungc dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Ziouv Yesu nangh daaih bun mbuo caux Tin-Hungh duqv horpc hnyouv. Naaiv gengh longc jienv haic. Se gorngv maiv Ziouv Yesu laengz siev ninh ganh nyei maengc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax liuz ninh hingh jiex daic nyei qaqv aengx nangh daaih nor, mbuo mv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo yietc liuz zuqc Tin-Hungh nouz jienv, mbuo maiv haih maaih qangx duqv faaux tin-dorngh, mbuo oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac naaiv Ziouv Yesu nangh daaih ziangh jienv bun mbuo gengh maaih lamh hnamv haic, bun mbuo caux Tin-Hungh duqv horpc hnyouv nyei aqv. Liuz aengx bun mbuo bun cing orqc, Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Mv maaih haaix dauh haih hingh duqv jiex daic nyei qaqv, mv baac maaih nduqc dauh Ziouv Yesu orqc, duqv hingh jiex. Liuz mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo fih hnangv nyei, mbuo yaac oix duqv hingh jiex daic nyei qaqv caux jienv. Yaac aengx fih hnangv nyei, Ziouv Yesu nangh daaih ziangh jienv bun sienx nyei mienh duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, bun cing Ging-Sou nyei waac se zien nyei. Liuz bun cing mbuo sienx nyei kuv fienx naaic se zien nyei, sienx Tin-Hungh nyei jauv orqc. Naaiv za'gengh maaih eix leiz haic, mv zeiz la'guaih benx a'nziaauc nyei jauv, mv baac benx maaih eix leiz haic bun mbuo. Liuz yietc zungv Ging-Sou nyei waac mienh muoz, Tin-Hungh gorngv nyei waac Tin-Hungh mv bungx ndortv. Tin-Hungh ei jienv dongh Ging-Sou nyei waac, dongh Tin-Hungh gorngv doqc daaih nyei joux-joux waac, Tin-Hungh zoux ei naaic cuotv daaih nzengc. Naaiv bun cing gorngv Ging-Sou nyei waac naaic gengh benx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo duqv juangc jienv mangc, duqv juangc jienv hoqc hiuv nyei, gengh maaih eix leiz haic orqc. Ok. Laaix nor mbuo bun ziangh hoc jiex daaih fin-saeng maah, weic zuqc ih muonz nyei ziangh hoc za'gengh zoqc haic, tov zuiz. Aav dangh nduoh norm bienx yie zuqc aengx cuotv jauv mingh dieh norm dorngx. Nzengc heix ninh mbuo guon gaengh, yie nzuonx mv hingh nyungc laaih. Wuov daaih nzengc ga'kaeqv duqv bieqc wuov bueix, zuqc bueix ndau lomc mbe korv-lienh haic nor mbuo. Duqv liemh fin-saeng aac, mangc gaax oc, yiem ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac gorngv taux Ziouv Yesu paan-nangh daaih zoux bun mbuo maaih lamh hnamv liuz, fin-saeng nyei nza'hmien buonc fin-saeng oix maaih deix hnyungv aengx daaih jaa bun deix mbuo aengx duqv hnamv taux oc. Laengz zingh oc. Yie hnamv jienv gorngv nangv nyei oc. Liuz yie gorngv taux se wuov doqc nqanx Ging-Sou hnangv lorqc, yiem wuov Maako 16 zaang da'7 yiemc wuov, mv baac da'7 yiemc wuov doqc daauh nqanx hnangv ninh gorngv, naaiv se wuov deix wuov dauh fin-mienh gorngv mbuox wuov deix m'sieqv dorn nyei waac. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh mbuox ninh nyei sai-gorx liemh Bide mbuox. Ninh hnangv naaic gorngv. Nor, oix gorngv nyei se dongh wuov liemh Bide mbuox naaic joux aac. Nyungc mbuo hnamv daaih ni, Bide mv zeiz Yesu nyei sai-gorx fai? Zeiz nyei lorqc. Bide yaac benx yietc dauh dongh wuov deix 12 dauh sai-gorx. Wuov nyungc aqv, mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu zoux haaix nyungc hnangv naaic gorngv? Nor, mbuo hnamv daaih, da'yietv se Bide ninh ganh, dongh Yesu zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc ninh dorng jienv wuov deix yietc zungv, ninh maiv nyiemc Yesu buo nzunc mi'aqv. Mv daan yietc nzunc hnangv, buo nzunc. Nor mbuo hnamv daaih Yesu za'gengh, hnamv daaih Bide ninh za'gengh nzauh haic. Mbuo hnamv daaih ninh, Bide yaac nyaiv haic, Bide yaac nzauh haic. Bide hiuv duqv cuotv liuz Yu^ndaatc, ninh gauh waaic jiex wuov deix yietc zungv 10 dauh sai-gorx. Wuov deix 10 dauh sai-gorx naaic se liemh Bide ganh 11 dauh, liemh wuov Yu^ndaatc naaic, Yu^ndaatc ninh daaih mv caux ninh mbuo mi'aqv, maaih 11 dauh naaic, kungx ninh ganh nduqc dauh hnangv, ninh maiv nyiemc Yesu buo nzunc. Naaiv naaiv zoux bun ninh ganh haiz, funx ninh ganh haiz mv ziqc zienh yietc deix mi'aqv, funx ninh ganh haiz hnangv ga'naaiv ninh haaix zanc yaac ndoqv jienv nqorngv yiem hnangv nor, funx daaih ninh hnamv daaih ninh gauh waaic jiex wuov dauh, ninh gauh maiv lamh longc jiex wuov dauh. Mbuo hnamv daaih ninh hnamv nzengc aqv. Nor, mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu zungv buatc nzengc, mv zeiz hnamv lorqc. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu buatc nzengc, Ziouv Yesu hiuv nzengc Bide nyei hnyouv mi'aqv. Liuz nor, Ziouv Yesu se daaih gorngv mbuox ninh nyei douc waac mienh wuov, fin-mienh wuov, mingh mbuox wuov deix m'sieqv dorn aengx mingh mbuox ninh nyei sai-gorx, mingh mbuox yie nyei sai-gorx oc, liemh Bide mbuox. Naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu corc maiv guangc Bide. Ziouv Yesu corc hnamv Bide nyei. Ziouv Yesu yaac oix guangc Bide nyei zuiz nyei. Mbuo hnamv taux ninh mbuo nyei ziangh hoc nor, dongh ninh mbuo naaic deix ziangh hoc, dongh Yesu zuqc siouc kouv daaih, zuqc daic mingh mv gaengh nangh nyei ziangh hoc nor, yiem naaic Ye^lu^saa^lem nyei mienh, naaic Giduc mienh wuov deix za'gengh nzauh haic. Ninh mbuo maiv maaih lamh hnamv dorngx ndongc haaix, weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv bieqc hnyouv, ninh mbuo maiv sienx nzengc. Mv baac Bide maaih lengc jeiv ninh ganh nyei zuqc nzauh. Bide aqv, nzauh Yesu nyei jauv yaac maaih jienv aqv, mv baac ninh ganh nyei jauv, ninh ganh nyei nza'hmien, ninh nzauh gau ninh nyaiv, ninh maiv dorngx mangc ndongc haaix. Hnangv naaiv, ninh mbuo nyei ziangh hoc hnangv nor, mv baac zuqc Ziouv Yesu yietv nangh daaih, ninh mbuo nyei nzauh nyei jauv ndortv nzengc. Mv baac Bide nyei ninh ganh corc nyiex jienv nyei, ninh mv gaengh buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc ninh zungv ndongc haaix yaac guaax hnyouv nyei orqc. Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv nyei yietc zungv naaiv baamh gen nyei mienh nor, mbuo nyei dongh jiex Yesu cuotv seix zipv fai maiv gaengh jiex nyei ziangh hoc fai, mbuo maaih camv nyei duqv njien-youh orn-lorqc nyei, mv baac mbuo yaac maaih camv nyei, maaih deix zuiz buangh zuqc zuiz, maaih deix buangh zuqc sic, maaih ziex nyungc nyauv, maaih deix yaac hnangv Bide naaiv hnamv taux ga'ganh nyei nza'hmien, haiz ga'ganh mv puix Tin-Hungh. Nziex maaih deix leih go Tin-Hungh fai, maaih deix maaih dorngx yaac mv nyiemc Ziouv Yesu fai, maaih deix yaac nziex ndau wuov laaix baamh gen nyei jauv baeng ninh mbuo caux jienv doic, caux jienv doic ndau wuov lorz baamh gen hnangv, guangc Tin-Hungh nyei gong, guangc Ziouv Yesu nyei gong, guangc fu-sux ninh nyei jauv, guangc maiv doqc Ging-Sou, guangc maiv daux gaux, guangc jiu-baang doic nzengc. Nor dongh mv deix jauv naaic se gorngv yietv haaix dauh buangh zuqc mv deix jauv nor, mbuo za'gengh nzauh nyei. Mv baac oix orn mbuo nyei yietc zungv nyei hnyouv gorngv, Ziouv Yesu nduov wuov, ninh hnangv nor, ninh hnamv haic mbuo dauh dauh. Se gorngv da'faanh mbuo yietv hiuv duqv hnangv nor, mbuo ganh haiz waaic, mbuo ganh mv zic zinh hnangv nyungc nor, mbuo zatv jienv mbuo ganh, mbuo gunv cau mbuo nyei hmien nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu, ninh zungv oix zipv mbuo nyei orqc. Se gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo dongh hiuv duqv nyei fin-saeng nyungc zeiv se hnangv ih zanc mbuo bieqc mbuo yiem naaiv Zoom naaiv, yiem naaiv Facebook naaiv orqc, yie mbuo biaa dauh, se gorngv maaih dauh haaix dauh yaac baac aqv liuz, se gorngv maaih dauh ninh dorng jienv mienh camv, mv nyiemc Yesu buo nzunc liuz nor, mbuo maaih haaix dauh corc oix muangx yie mbuo gorngv waac yiem naaiv Facebook nyei fai? Yie hnamv daaih nor, mbuo maiv haaix dauh oix muangx aqv. Mbuo maiv haaix dauh gorngv haih zipv naaic dauh mienh ninh corc, mbuo corc maaih sienx fim gorngv ninh corc haih gengh haih sienx wuonv Yesu nyei nor, mbuo hnamv daaih mv maaih aqv. Bide nyei ziangh hoc, Bide nyei nza'hmien ninh taux norm dorngx, ninh za'gengh haiz maiv dorngx mangc, maiv dorngx kaux liuz aqv. Mv baac Ziouv Yesu jaa jienv waac mbuox ninh, mbuox yie nyei sai-gorx liemh Bide mbuox. Dongh naaiv aqv bun Bide liemh zeih haiz nduov wuov haih souv duqv jiez sin, bun ninh nyei zaux liemh zeih henv daaih ninh haih caengx duqv jiex. Ninh ziouc haih duqv caux jienv wuov deix 10 dauh sai-gorx mingh buangh Yesu yiem Gaa^li^li wuov orqc. Nduov wuov, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh hoc nor, nziex mbuo maaih deix mienh hnangv nor, maiv gunv daix mienh fai, maiv gunv buov yangh in fai, fai nyanc ndie, nyanc ndie-biouv, fai maiv gunv ndouv zinh fai maaic ndie-biouv, maiv gunv hienx auv fai hienx nqox, maiv gunv maaih deix maaic sin fai, maiv gunv zoux zaqc fai luv mienh, maiv gunv mienh sienx gau Tin-Hungh, aengx guangc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go, daaux nqaang mingh zaangc mienv liuz haiz mbuo ganh dorngc maiv fai? Maiv gunv maaih deix nziex maiv nyiemc Yesu hnangv Bide wuov nor zoux. Se gorngv mbuo nyei maengc yietv hnangv nor nor, se gorngv mbuo nyei hnyouv daaih za'gengh mv bangc Tin-Hungh mi'aqv, mv maaih hnyouv jangx Tin-Hungh mi'aqv nor, mbuo za'naaic ndorngv nzengc mi'aqv lorqc. Mbuo mv hnamv taux haaix nyungc nzauh nyei jauv aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo corc bangc jienv Tin-Hungh nyei nor, maiv gunv mbuo zoux mv deix sic mv baac mbuo corc nzauh haic nor, mbuo gunv daaux nqaang daaih lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu oix guangc dongh wuov nzuonx daaih lorz ninh wuov dauh nyei zuiz. Da'faanh ninh nyiemc Yesu wuov zanc, Yesu oix zipv ninh nzuonx daaih hnangv Bide wuov nor. Naaiv Bide ninh yietv duqv buangh liuz Ziouv Yesu, yie mangc janx nyei taan daaih wuov nor, Bide benx da'faam wuov jauv, da'faam wuov nzunc Ziouv Yesu daaih buangh nyei mienh. Da'yietv, m'sieqv wuov Ziouv Yesu buangh wuov deix m'sieqv dorn. Da'nyeic se buangh wuov deix i dauh sai-gorx mingh wuov I^maa^utc laangz wuov dauh, wuov deix i dauh. Liuz da'faam wuov nzunc duqv buangh Bide. Hnangv naaiv, mbuo maaih deix za'gengh hnangv nor, mbuo nzauh nyei ziangh hoc, mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo nziex daux gaux mbuo yaac haiz mborngx nqaai nyei fai? Mbuo daux gaux haiz hnangv gaax Tin-Hungh mv dau mbuo nyei waac, mv muangx mbuo nyei waac nor fai? Mv baac gunv bungx hnyouv oc. Gunv nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu nyiemc mbuo nyei zuiz bun ninh. Maiv gunv haaix nyungc zuiz yaac baac, Ziouv Yesu oix zipv nzuonx hnangv ninh zipv Bide nzuonx daaih aengx paaiv jienv haic nyei gong bun Bide zoux wuov nor. Hnangv naaiv nor se jangx jienv oc. Ziouv Yesu se dongh hnamv mienh wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu dongh korv-lienh mienh wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu dongh guangc mienh nyei zuiz wuov dauh Ziouv. Se gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc gunv bungx jienv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz liuz aeqv, mbuo aengx caux Yesu duqv zoux horpc duqv njien-youh mingh wuov dauh oc. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, aengx duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv hnamv taux, mangc taux, zaah taux, gorngv taux Ziouv Yesu paan-nangh daaih oc, za'gengh maaih eix leiz hnangv haaix nor maaih eix leiz bun taux meih caux yie, bun mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax, ninh nangh daaih mv zeiz weic yietc dauh i dauh hnangv. Ninh zoux nyei se weic yietc zungv lungh ndiev dauh dauh mienh, weic zuqc ninh hnamv haic, gunv mbuo benx mienh waaic mienh fai, haaix dauh mienh fai, haaix fingx mienh fai, yiem haaix norm guoqv mienh fai, Ziouv Yesu daic weic meih. Ninh aengx nangh daaih ziangh jienv bun meih caux yie duqv caux Ziouv Tin-Hungh aengx nzuonx daaih longx orqc. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor Zanc-Fin fin-saeng aac, mangc gaax yiem orqc, ih muonz nyei Ziouv Yesu nangh daaih longc jienv bun mbuo sienx nyei mienh, mangc gaax fin-saeng gaengh maaih deix haaix nyungc jaa deix bun yie mbuo aengx hnamv caux jienv juangc jienv corng oc. Ziangh hoc nziaauc laangh nzengc fai, Zanc-Fin fin-saeng aac? Maaih nyei oc, maaih nyei, fin-saeng duqv bin, duqv bin. Hnangv nor se yie tov longc diqv dien ziangh hoc hnangv lorqc, yie mv longc camv. Ih muonz duqv haiz Yaac Fuqv saeng-die dorh mbuo juangc jienv daaih mbuo hoqc Ging-Sou jiex daaih. Gorngv mbuo hoqc ziepc, maaih 10 diuc 10 nyungc, mv baac se laengz zingh saeng-die dorh mbuo juangc jienv hoqc jiex mingh duqv biaa nyungc. Ninh mbuo daaux nqaang daaih aengx jaa, mv baac yie ganh yaac mv haiz maaih haaix nyungc jaa camv. Liuz aqv, yie jaa se lengc jeiv yaac oix jaa taux gorngv mbuo, gorngv taux mbuo Giduc mienh nyei maaih lamh hnamv. Weic mbuo Giduc mienh nyei maaih lamh hnamv se weic yiem Ziouv Yesu weic mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz daic mingh biopv jienv aengx nangh daaih. Hnangv naaic mbuo nyei maaih lamh hnamv se dongh naaic aqv. Mbuo nyei maaih lamh hnamv weic Ziouv Yesu nangh daaih, liuz bun mbuo maaih njien-youh, liuz bun mbuo maaih baengh orn. Ninh gorngv taux njien-youh fai baengh orn dongh norm dorngx naaic nyungc zeiv mbuo mangc taux yiem naaiv lungh ndiev Ziouv nangh daaih nyei kuv fienx se gorngv haaix norm deic-bung zipv kuv fienx yaac zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv, ndau wuov norm deic-bung za'gengh maaih njien-youh baengh orn camv. Daaih daaux nqaang lengc jeiv se beiv taux mbuo haaix dauh mienh fai haaix buonc mienh za'gengh goiv hnyouv, goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv, ndau wuov dauh mienh fai wuov buonc mienh za'gengh maaih orn-lorqc, za'gengh maaih orn-lorqc. Hnangv Yo^han 20 zaang 20 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu nangh daaih hinc bun ninh mbuo duqv buatc. Ziouv Yesu yaac sung Ziouv Yesu nyei buoz caux la'nyapv bun ninh mbuo duqv mangc buatc nyei dingh kotv caux caangh kotv yiem wuov la'nyapv. Sai-gorx mbuo za'gengh bungx hnyouv aqv. Buatc cuotv daaih gengh doix diuh nzengc Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ziouv Yesu mv gaengh daic nyei ziangh hoc Ziouv Yesu jaa-ndaangc gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc kouv daic, mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax biopv buo hnoi aengx nangh daaih. Hnangv naaic mbuo buatc cuotv daaih mv deix cuotv daaih gengh doix diuh nzengc Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Sai-gorx mbuo buatc gengh zien haic aqv. Bungx duqv laangc sienx aqv, gengh maaih orn-lorqc haic aqv. Mbuo buatc dongh naaic. Hnangv naaic jang mbuo duqv haiz saeng-die gorngv, gorngv taux mbuo Ziouv nangh daaih hingh jiex daic nyei qaqv. Hnangv nor ih hnoi mbuo yietc zungv mbuo sienx nyei mienh aah, mbuo duqv Ziouv Yesu weic mbuo nyei zuiz daic mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax biopv jienv buo hnoi Ziouv nangh daaih hingh jiex daic nyei qaqv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv Giduc mienh mbuo bungx hnyouv, mbuo mv zuqc gamh nziex nyungc zuiz nyei qaqv yaac daic nzengc caux ding wuov ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Hingh jiex mienv, hingh jiex Saadaan nyungc-nyungc mi'aqv. Mv baac mbuo yietc zungv yiem baamh gen, zanc mbuo nyei jienv norm baamh gen kouv naanc, yiem jienv norm baamh gen zuiz nyei mbu'ndongx qangx, baac mbuo corc maaih buangh la'nyauv nyei sic nyei, maaih buangh naanc zingh ziex nyungc jauv hoic mbuo nyei. Mv baac mbuo haih oix zuqc bungx hnyouv, bungx nzengc mbuo nyei hnyouv bun Ziouv, mbuo nyei Ziouv haih tengx mbuo duqv hingh jiex. Hnangv naaic mbuo nyei njien-youh orn-lorqc se ih zanc mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Dongh Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc se maiv zeiz weic daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ninh daaih mv nzunc se weic siemv mbuo mouz dauh mienh nyei zuiz. Mbuo oix zuqc zorng-mbenc jienv mbuo nyei maengc, zorng-mbenc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc yiem cing-nzengc horpc Tin-Hungh nyei za'eix, Setv mueiz wuov norm hnoi mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc nyei duqv caux Ziouv yiem. Ziouv gorngv, Yie yiem haaix, meih mbuo yaac duqv caux yie yiem wuov. Nor mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Yie tov jaa diqv dien gorngv taux mbuo Giduc mienh nyei maaih lamh hnamv se dongh naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Zanc Fin Fin-Saeng duqv juix Tin-Hungh nyei waac yiem Janx-Zei Guoqv fungx taux oc, Janx-Zei nyei mienh muoz fih hnangv nyei fungx taux mbuo Taiv deic, Laauv deic nyei, Meiv Guoqv nyei, yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh muoz, mbuo yietc zungv fih hnangv nyei duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv oc, buangh doic yiem naaiv hoqc hiuv Yesu aengx nangh daaih nyei jauv-louc yiem naaiv norm hlaax dongh mbuo juangc jienv dengv jienv mangc taux Easter nyei zipv nyei eix leiz, Yesu nangh daaih ziangh jienv nyei eix leiz, maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih caux yie, yaac hnangv haaix nor longc jienv bun taux meih caux yie. Laengz zingh haic oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng, yaac Fuqv Fin-Saeng, Guv Lienh Fin-Saeng, Zanc Fin Fin-Saeng duqv dorh mbuo daaih juangc jienv zaah mangc corngh naaiv deix nyei Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz, hnangv mv dungx zoux Tomatv oc. Tomatv, Yesu nangh daaih, ninh mv duqv buatc Yesu, ninh gorngv ninh mv sienx, ninh mv sienx gorngv Yesu nangh daaih. Mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, a'jang hnangv yaac Fuqv Fin-Saeng gorngv nor, Ging-Sou nyei waac naaic benx zien nyei. Nyungc-nyungc yiem Ging-Sou nyei waac fiev daaih benx Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo oix zuqc bungx fim, bungx laangc nyei, bungx hnyouv nyei, gunv sienx, gunv sienx nzengc liuz aeqv, gunv sienx dingc gorngv mbuo nyei naaiv dauh Yesu nangh daaih ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Hnangv jang yaac Fuqv Fin-Saeng jiez gorn gorngv nor, yiem naaiv lungh ndiev mv maaih haaix dauh, mv maaih haaix dauh duqv hingh jiex daic nyei qaqv cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Hnangv nor Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv cingx daaih haih tengx duqv meih caux yie. Hnangv naaic nor, Ziouv Yesu nangh daaih ziangh jienv cingx daaih haih tengx duqv meih caux yie. Hnangv naaic nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo ih muonz duqv daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv ih muonz nyei dorng ziangh hoc, ziangh hoc se dorng nzengc dongh naaiv liuz aqv. Dinh norm leiz-baaix mbuo aengx da'nqaang daaih oc, mv gaengh dorng. Ih muonz mbuo duqv biaa diuc hnangv mangc gaax. Yiem dinh norm leiz-baaix aengx maaih biaa diuc mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv mangc gaax. Ziouv Yesu aengx nangh daaih longc jienv, hnangv nor longc jienv bun taux mbuo sienx nyei mienh. Liuz nqa'haav laai mbuo aengx maaih yietc norm leiz-baaix mangc gaax ndaangc dongh Ziouv Yesu oix, dongh Ziouv Yesu nangh daaih, ndaangc Ziouv Yesu oix faaux tin-dorngh, Ziouv Yesu juix deix hnyouv waac bun ninh nyei sai-gorx, bun taux sienx nyei mienh caux jienv juangc jienv oix zipv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv nor ih muonz laengz zingh oc, laengz zingh. Yie tov tiuv dien nqa'haav laai oc, laah duqv zuiz. Ndau wuov, zien-zien hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu panh nangh bun mbuo mienh haih maaih duqv yietc liuz nyei maengc, maaih lamh hnamv dorngx, kuv fienx yaac zien, Tin-Hungh nyei waac yaac zien, sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih lamh kaux, maaih lamh zien dorngx. Nor yie laengz zingh Tin-Hungh laah, ndau wuov yie mbuo daaih norm ndau wuov Tongv Nangh Kuon jiu-baang naaiv, weic zuqc jiex daaih i norm leiz-baaix wuov maaih dauh muoc nor, maaih dauh muoc nor ninh muangx mbuo dienx taaih daaih lauh deix aqv nor, ninh mv baac ninh gaengh sienx Ziouv. Naaiv maaih dauh sienx nyei, i dauh cuotv daaih, caux Faam Seng caux ndau wuov, caux Goiv Seng, Goiv Seng muoc, Faam Seng dorc caux Goiv Seng muoc, ninh mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix yiem ndor Sien Lorh jiu-baang. Naaiv yie mbuo gorngv yie mbuo daaih naaiv, naaiv ninh mbuo mv baac oix daaih. Naaiv daaih naaiv, ninh mbuo gorngv a'ndorm, a'ndorm yie mbuo bueix deix maengx kaaix dorngx faaux norm jiu-baang naaiv. Naaiv a'ndorm jiez sin daaih ninh gorngv, Fin-saeng kaav aac, hnamv daaih taux ziangh hoc aqv, Tin-Hungh heuc yie goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv aqv nor. Haiz joux waac za'gengh longx haic. A'ndorm ninh za'gengh, yie mbuo dorh jienv ninh daux gaux zipv Ziouv mi'aqv. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu panh nangh weic ninh yaac guangc ninh nyei zuiz zaeqv nzengc. Ninh muangx mbuo dienx taaih daaih lauh deix nor haiz se haih longc hnyouv haic. Mbuo duqv yietc dauh ndau wuov muangx dienx taaih nyei mienh duqv goiv hnyouv sienx zipv Ziouv Yesu a'ndorm, a'ndorm duqv faaux norm laangz naaiv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo caux jienv a'hneiv ceng Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh naaiv dauh dorc fai naaiv dauh muoc dongh duqv muangx mbuo njaaux Ging-Sou yiem dienx taaih daaih lauh ndaauv liuz ih hnoi ninh yaac koi hnyouv zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Mbuo gengh caux jienv a'hneiv. Mienh muoz, mbuo caux jienv mborqv deix nzaangc oc, caux jienv ceng Tin-Hungh, caux jienv a'hneiv oc, caux jienv a'hneiv. Naaiv dauh nyei mbuox heuc nyungc nor ga'kaeqv. Naaiv meih bun haaix dauh daux gaux fai gorngv deix hiuv nor? Wuov, yie naaic gaax a'hneiv haaix dongh naaiv dauh dorc nyei mbuox heuc nyungc nor, dongh ninh zipv sienx. Za'gengh nyei naaiv deix laanh, laanh ninh mbuox heuc nor wuov Goiv Seng oc, Goiv Seng. Goiv Seng. Nor mbuo caux jienv a'hneiv haih laengz zingh Tin-Hungh oc, weic naaiv dauh Goiv Seng duqv dorc, duqv daaih caux jienv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, longx hnyouv haic. Hnangv naaiv nor mbuo caux jienv ceng taaih Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz, setv mueiz oc, mbuo ih muonz tov Zanc Fin Fin-Saeng oc, Zanc Fin Fin-Saeng dorh mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac. Yaac tov ninh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Liuz mienh muoz, setv mueiz nqa'haav laai mbuo mv dungx la'kuqv oc, mbuo laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo jangx taux Yesu nangh daaih jangx jienv oc. Hnangv nor jiex norm ziangh hoc bun Zanc Fin Fin-Saeng dorh mbuo daux gaux oc. Mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux oc. O yie mbuo za'gengh laengz zingh haic mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo duqv ih muonz maaih lengc jeiv longx haic nyei qangx, bun yie mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz Ziouv nyei waac za'gengh maaih lamh longc haic bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux dongh Ziouv nangh daaih, dongh bun yie mbuo yietc zungv lungh ndiev maanc mienh bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Yie mbuo nyei maaih lamh hnamv se Ziouv nangh daaih bun yie mbuo, bun yie mbuo duqv hingh jiex yietc zungv baamh gen dongh hmuangx nyei qaqv, Saadaan guv guaix nyei za'eix. Ziouv nangh daaih weic bun yietc liuz ziangh jienv dongh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz dongh yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac jiex daaih, tov Ziouv nyei qaqv weic tengx jienv bun dongh yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac dorh daaih longc zoux gorn-ndoqv, weic tengx yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yietc hnoi gan longx Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Ziouv aac, dongh yie mbuo yaac juangc jienv naaiv mbuo hoqc Ziouv nyei waac jiex daaih taux naaiv liuz, dongh mbuo yaac aengx ziangh hoc oix dingh aqv. Aengx maaih Zanc Fin Fin-Saeng ninh yaac maaih gong, tov Ziouv aengx dorh jauv ninh, bun ninh aengx mingh yietc kang gong weic Ziouv nyei gong. Tov Ziouv ganh bun ninh sin zaangc wangc siangx maaih qaqv. Tov Ziouv ceix cong-mengh hnyouv zoih bun ninh. Ziouv aac, norm hoc yie mbuo nyei ziangh hoc yie mbuo nzengc njiec aqv. Yie mbuo buonv ziangh hoc tov Ziouv dorh yie mbuo, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz muangx dienx taaih nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo, fin-saeng, fin-saeng, Zanc Fin Fin-Saeng, yaac laengz zingh laai oc, ih muonz duqv buangh doic. Liuz nor dieh norm leiz-baaix mbuo aengx borqv jienv da'luoqc, da'cietv, da'betv, da'juov, da'ziepc wuov nzunc diuc oc, dongh Yesu paan nangh daaih maaih buonc bun mbuo maaih lamh kaux dorngx nyei jauv. Hnangv nor se nqa'haav laai nor mbuo muangx Tin-Hungh oc. Laai norm ziangh hoc mbuo bye bye mienh muoz aqv. Hnangv nor dingh nzunc mbuo naaiv. Bye bye. Laengz zingh yietc zungv Tin-Hungh nyei gong-mienh, diex houh diex nyei, zuqc buangh ziex nyungc kouv naanc. Meih oix siou nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, zuqc mienh zoux doqc maiv deix yaac zuqc guangc maengc. Mbuo zuqc lomh nzoih ganh hnyouv zunh Ziouv kuv fienx, bun zuangx mienh hiuv taux naaiv zien nyei kuv fienx. Corc maaih mienh camv maiv hiuv ziangh maengc nyei fienx. Saadaan gunv jienv za'gengh maaih lamh kaux dorngx.